congratulations are in order. Yes, so my wonderful people, as Frederick Leonard don finally take a beautiful wife, Peggy Ovire, enter house. Hello, my wonderful people. If today na the first time una dey come across our video, abeg, make una do us well by sharing this video and liking and following this page for more celebrity gist and many more. My people, see as mind dey sweet me as our Lord King, the handsome bobo, Frederick Leonard, don finally do the traditional marriage rite. Una know say some time ago when Peggy do birthday, Frederick come engage am. All online in-law come dey say make e quick do the marriage o, make e quick do the marriage. E don finally do the traditional rite now. As the marriage dey go, I go dey drop the video for una here, make una watch am. Abeg, if una don watch this video finish, make una no forget to drop una congratulatory message for them on the comment section below. Una know say wetin get sweet na go still get bad. Na all our online in-law come go down of this video, go dey comment say, hey, hey, finally e don really marry. Abeg, make e no do like our brother Yo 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 when e be say e go carry movie location chicken, my people. Hey, hey. I say make I come tell them say abeg make dem let the new wedded couple make dem relax, make dem no do the kind one wey dem dey do before, be say person go just marry, na that time una come go dey carry the person husband bad bad thing wey be say e don do come out. Ah, abeg my people, as I talk am, make we happy with them, because Bible even still talk am say, rejoice with those that are rejoicing and mourn with those that are mourning. Make God no let us mourn. As we dey happy, dey jollificate, dey carry good news dey come. Na so so good news we go dey carry dey come. Abeg, make you see as the woman fine now. See as the both of them look take away. Chai! My correct people, see as mind dey sweet me. At last, I come tell una say make una drop una prayer for them, because no marriage no need prayer o, my people. Abeg, if you miss this traditional marriage, make you no miss the church one o, because as me dey tell you so, me don buy my dress and shoe when I wan wear go the church one. My country people, because no be everything dem dey tell person. E good make you use your eye see am o. See dance na, see dance na, see our film lord na. Chai, my people, everywhere so bobo. If you see a lot of actors and actress when e full there, but I no see our brother Yo Yo Yo, my people. Maybe him with the location chicken dey location dey do their movie. Anyway, my people, as I talk am before, make una help me share this video, make e go wide. No forget to drop your congratulatory message for them on the comment section below. Thanks for sharing our video. See you guys on our next one. Bye, guys.